Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam Madani, dan salam dari Borneo, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, yang terletak di belakang Maybank. Sekejap, saya ambil handphone saya dulu. Oke, berapa hari bulan hari Kerani? Kameramen? 8 hari bulan ya, 8 hari bulan 7, 8 hari bulan 7 2023. Bersamaan 7.46 PM malam. Kenapa kita buat malam? Baru ada masa. Jadi insyaallah seperti biasa, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf sekiranya video ini terlalu panjang ataupun ada kekurangan, itu daripada kelemahan kami. Jadi videonya agak panjang juga. Jadi mohon maaf pada subscriber lama ataupun baru, ataupun yang baru menemui channel ini. Semoga video yang serba sedikit ini bukan kata pandai, tapi kita sharing saja. Mudah-mudahan memberi sedikit manfaat kepada mereka yang ingin tahu ataupun sekadar knowledge bagaimana sistem otomotif diesel itu bekerja. Jadi tajuk hari ini lebih kepada sistem bunyi-bunyi. Kenapa bunyi enjin diesel itu? Hari itu kita cakap compression lari. Hari ini kita pula kenapa enjin diesel itu berbunyi kasar dan bunyi bising. Maksudnya luar daripada normal lah, bunyi knocking, bunyi tepet, macam-macam bunyi. Tapi lebih kepada sistem dalaman enjin. Bukan kata bunyi humming yang bunyi belting, ya. Jadi hari ini kita ada dua rujukan enjin. Yang pertama kita lebih merefer kepada enjin Dimes V-Cross, yaitu enjin 4JK1 ataupun 4JJ1 lebih kurang sama, dan juga enjin 4D56U yaitu Triton dan juga Pajero Sport, enjin dia sama, yaitu menggunakan common rail. Persamaan kedua-dua enjin ini, D-Max dengan Pajero, dengan Mitsubishi Pajero dan Triton, dua-dua menggunakan common rail. Jadi apa yang kita mau bahas hari ini, bukan kita mau cerita bahas lebih mendalam tentang common rail, tetapi kita mau bahas kenapa engine itu bising. Jadi daripada info-info begini, kita kena pasti punca dulu kenapa dia bising, dari mana bunyi itu, barulah kita mengambil solusi, yaitu kita mengambil bagaimana cara langkah pencegahan. Semoga kita tidak melanggar lah, tidak melanggar servis ataupun kita punya istilahnya otomotif punya istilahnya di sini kita jaga itu servis lah, begitu. Sebab video terlalu banyak, penat sudah kasihan, jadi kita share saja. Jadi takut terlupa ini video. Jadi ilmu yang baik kita share. Jadi insyaallah hari ini kita akan membahas, tajuk dia ialah puncak enjin diesel. Ini tajuk dia. Kenapa enjin diesel itu bunyi kasar? Jangan pula tanya kenapa enjin diesel itu susah mau hidup. Kita hanya bahas pasal bunyi-bunyi saja. Mungkin kalau kita pernah dengar bunyi-bunyi ini macam-macam. Ada bunyi burung tiung, bunyi takukur, bunyi ini, macam-macam bunyi. Daripada bunyi itu kita kena pasti punca dia. Dan daripada punca tadi kita coba cari solusi dan mengambil pengajaran supaya kita tidak kena masalah itu berulang. Itu tujuan penggambaran ini. Bukan kata mengajar, tetapi ini bersifat edukasi, video ini bersifat education sahaja, sekadar sharing saja. Jadi mohon maaf sekiranya ada kekurangan. Oke, enjin diesel kita boleh bunyi kasar. Yang depan saya ini adalah rujukan kita lah enjin 4JK1 ataupun 4JJ1 ataupun 4D56U yaitu Triton sebelah tu. So sekarang ini kita akan rujuk kenapa enjin diesel bunyi kasar ataupun bising ataupun tidak normal bunyinya, tidak smooth. Oke, yang pertama adalah camshaft. Ini camshaft bermasalah. Mana satu camshaft ini? Kalau kita nampak di sini, ini camshaft, kameramen boleh kasih flash. Camshaft ini untuk twin cam, dia ada dua cam. Satu cam untuk intake, satu lagi untuk exhaust punya cam. Kenapa dia boleh bising? Macam ini kalau kita nampak, ada calar berlaku di sini. Nampak kasar. Ini menghasilkan bunyi, walaupun dia tidak kasar banyak, tapi dia menghasilkan bunyi kasar. Bukan kita cakap bunyi ketukan kuat,
Tapi asal ada berlaku kecalaran di sini, dia menghasilkan bunyi yang tidak baik pada engine, tidak smooth. Oke, kedua di tanduk-tanduknya nih, di cam ini ada luka nih, kameramen tengok. Nah, ini ada luka-luka, ini kan garis-garis ini. Walaupun dia halus kita boleh polish. Nah, kita polish saja nanti nih. Tetapi kita mau sentuh di sini, kenapa dia bunyi bising? Nah, jadi ini intake. Ini intake. Nah, kita tengok, betulkah? Ini exhaust, sorry. Yang ini intake, betul lah? Nah, ini intake. Tidak kisahlah, yang penting dia sekiranya camshaft itu bermasalah, dia ada luka-luka di tanduknya. Contoh kameramen boleh nampak calarannya, clear kan nih? Berlaku kecalaran di sini, ini yang menghasilkan bunyi kasar. Kenapa dia bunyi kasar? Banyak sebab, nanti kita bahas di video seterusnya. Oke, itu yang pertama. Kenapa bunyi kasar disebabkan oleh camshaft bermasalah, sama dia calar atau pecah atau crack, ataupun berlaku apa istilahnya cipe, apa bahasa berlaku pecah di tepi lah. Kalau kami di sini nih cipe lah, ataupun bahasa macam mana dia crack di siring. Boleh menghasilkan bunyi, itu lagi kuat. Sedangkan ini pun boleh menghasilkan bunyi kasar. Oke, itu yang pertama, camshaft bermasalah. Oke, yang kedua, idler gear bermasalah. Idler gear itu yang ini. Dia penghubung antara pil pump dengan crankshaft. Contoh yang inilah. Ini idler dia. Nah, ini kenapa dia boleh bising? Satu, idler gear nih sekiranya ada luka di sini. Oke, dia ada luka. Ya, bila ada luka, oke, dia akan menghasilkan bunyi. Sebab gigi jumpa gigi di sini, contoh, ini contoh lah, contoh gini gigi. Kameramen boleh dari sana kah? Contoh dari sini, dari sebelah sini ya. Oke, contoh, kenapa dia bunyi ini gigi? Di dalam gigi ini dia ada spring idler. Kenapa idler ini penting? Dia ada fleksibel, dia pandai main untuk mengurangkan vibration, mengurangkan vibration engine. So, ketika kita rest, kalau mengikut teori fisik kita rest, dia pandai, sebenarnya dia pandai undur maju sebenarnya. Jadi spring itu sebagai satu vibration supaya dia lagi senyap. Tapi sekiranya idle ini bermasalah ataupun disebabkan oleh gigi pecah, boleh juga menghasilkan bunyi. Ini tidak ada lah, ini contoh saja. Yang kedua, daripada idle ini, ketika kita buka, dia bersambung dengan pil pump. Kalau kita gigi ini kita tidak lock, kita buka saja tidak ada lock, ini dia akan menyebabkan lari apa namanya nih? Lari setting. Menjaga susah mau hidup itu isu lain lah. Ini ketika kita buka, kita jangan lupa lock, dia pakai nut 10. Jadi nanti kita pasang dia akan lurus. Sebab inilah yang dikatakan idler, di dalamnya ada spring fleksibel. Macam gigi beginilah, macam snap ring ini. Di dalam tuh dia boleh lengkung-lengkung, dia boleh maju undur, macam seolah seolah solenoid crankshaft puli di sini. Ini boleh menghasilkan bunyi idler. Tapi bunyi lain juga boleh disebabkan macam ini, camshaft sensor ini dia ada nut 8. Nampak nih, kena lock dulu. Ini kalau lari dia menghasilkan bunyi. Pasal gigi ini sepatutnya dia ada preplay di sini di spring tuh. Tapi kalau kita tidak lock, nut 8 dia menghasilkan bunyi. Macam ini juga, kita tidak lock nut 10 bunyi juga. Jadi faktor kedua bunyi disebabkan oleh idler gear bermasalah. Sama dia bermasalah sebab pemasangan kamu tidak ngam, ataupun misalkan oleh cipe, ataupun gigi itu pecah. Ketiga, rocker arm bermasalah. Oke, untuk kereta Peugeot K1, rocker arm nih yang ini. Ini rocker arm, ini contoh rocker arm nih. Ini contoh rocker arm, kameramen boleh sini. Ini rocker arm namanya. Rocker arm ini dia umpama tertingkap lah. Dia bersambung dengan ini apa nama Peugeot K1. Jadi kalau dia luka, contoh ini ya. Ini contoh dia ada luka di sini. Ini luka sini. Ini luka. Ini pun luka. Ini pun luka. Luka di mana? Calar lah. Dia menghasilkan bunyi. Walaupun kita sudah adjust ini tepet, kita adjust di sini pakai pillar gauge tuh. Dia tetap menghasilkan bunyi. Sebab kenapa tidak rata ini permukaan ini? Dia ketuk-ketuk nih. Coba tengok. Ini duduk sini nih permukaan dia makan. Ini makan. Ini namanya rocker arm. Dia tidak pakai SIM. Macam Avanza dia pakai SIM. Contoh lah, ada kereta macam setahu saya Wigo dia pakai SIM sudah, dia tidak pakai rocker arm. Ini umpamanya saja. Berlaku kecalaran di sini, yaitu berlaku luka di rocker arm ini. Rocker arm duduk sini. Ketika kita pusing ini begini, ini rocker arm ini kita pusing begini, dia kena ada pre, tapi macam mana juga dia tidak hasilkan bunyi kalau dia ada luka. Kita sudah adjust pun sama juga. Ada luka di rocker arm itu pun menghasilkan bunyi. Oke, itu rocker arm untuk Peugeot K1. Bunyi juga terhasil daripada conrod bearing. Mana di sebelah conrod bearing? Oke, ini kita tengok ini camshaft. Conrod bearing ini yang tempat piston disebut conrod bearing. Contoh conrod bearing yang tidak terpasang, ini contoh saja. Oke.
Kenapa bunyi itu terhasil bunyi? Conrod tuh kalau dia luka. Ini macam main bearing, ah. Nah, contoh dia ada garis. Contoh kita cari yang calar lah. Macam inilah conrod bearing. Conrod bearing nih, kalau dia calar ataupun main bearing calar, dia menghasilkan bunyi. Conrod bearing adalah untuk yang bersambung dengan piston. Oke, ini main bearing. Nih. Ini contoh, ini main bearing, sini tiada bearing dia. Faisal, ambil dulu nih, main bearing ataupun nih yang calar punya lah. Kita mau kasih nampak yang calar itu macam mana. Oke, so ini contoh saja kita bagi tahu. Contoh lah berlaku kecalaran di sini. Inilah contoh. Ini kan main bearing. Main bearing ini dia sebagai lapik di sini. Ini main bearing dulu sini. Gitu. Ini contoh yang calar lah. Ini calar. Jadi bila dia calar, dia menghasilkan bunyi dekat main bearing ataupun conrod bearing. Oke, poin nomor 4 dan 5 digabung sudah. Conrod bearing adalah yang ini. Coba cari conrod bearing. Main bearing adalah yang ini. Kecil. Main bearing itu yang tahan tuh keransap tinggi badan engine. Conrod bearing yang menahan tuh piston punya connecting rod. Itu disebut conrod bearing. Oke, jadi punca yang kelima sudah tadi kita bahas. Yang kelima, ring piston bermasalah. Ring piston bermasalah maksudnya yang ini. Oke, ini piston. Ini piston ring dia ada ring. Mana ring dia ya? Ini ring. Oke, ring ini ada 2. Yaitu dia ada namanya ring minyak. Ring minyak tuh yang bentuk lubang-lubang nih lah. Ini minyak namanya ring minyak. Ini ring minyak namanya. Dia duduk di bawah sini. Yang ada lubang nih. Ring minyak. Ring compression ini 2. Sini 1, ini 2. Dan ketika kita pasang, mesti ada huruf yang di atas. Yang menghadap begini dan tidak boleh dia. Kita ada bahaskan pasal compression lari. Tapi hari ini lebih kepada bunyi. Dan apa kaitannya bila haus ini barang? Haus ini barang maksudnya dia ada apa istilahnya sini, makan sudah. Jadi kita umpamakan ring piston itu jam ataupun ada pre di dalam silinder block. Kita akan pergi sana. Oke, kita tengok. Bayangkan ini piston ini block engine 4JK1. Bayangkan ini barang. Oke, ini contoh kita tonggeng. Contoh ini barang. Ini ring piston haus. Contoh ini tiada ring. Dia akan menghasilkan bunyi tak tidak? Dia akan bunyi. Tengok nampak. Kalau sekiranya itu ring haus, dia akan bunyi begini. Jadi macam mana tuh piston main begini kalau ring sendiri haus? Jadi ini ring ini hanya memeluk antara head piston. Sekiranya dia haus, dia akan menghasilkan bunyi yang kasar sebab dia sudah haus, tidak dapat peluk sudah itu. Dan efek sampingan lain dia akan keluar rasa putih lah. Cuma yang kita bahas sekarang bunyi-bunyi saja. Yaitu ring ini sudah haus. Oke, saya ambil itu ring. Oke, ring ini. Oke, saya ambil ini satu ring. Ini contoh ring. Dia ring ini dia duduk sini. Contoh gini. Ini contoh saya masukkan. Ini duduk sini ring nih. Bila ring ini bermasalah, dia tidak dapat peluk sebab dia pun calar. Contoh kita gini, kasih masuk dulu. Contoh lah. Begini. Nanti nampak nih. Ini jauh nih. Tengok ngangaan dia besar betul. Jadi contoh lah ini dia tidak dapat peluk. Jadi vibration bunyi itu, sebabkan ring itu bunyi, dia akan menghasilkan bunyi kasar pada engine sebab dia tidak fit sudah. Oke? Jadi itu contoh saja, contoh. Oke, ini contoh. Oke, seterusnya bunyi juga terhasil disebabkan sekejap. Yang keberapa sudah? Ring piston. Connecting rod bermasalah. Oke, connecting rod itu yang inilah. Oke, conrod sudah bagus. Conrod bearing sudah bagus. Ikatan sudah ngam dia punya tok. Tapi kalau connecting rod ini ada bunyi di sini. Ini namanya connecting rod. Pergi sini sebut connecting rod. Kameramen kasih fokus, dia kasih jangan goyang-goyang. Oke, ini connecting rod. Sini. Jadi kalau berlaku pre-play di sini macam ini, oke lah ini fit. Ini berlaku fit lah, tiada pre. Jangan ada pre sini. Di dalam nih kalau berlaku masalah connecting rod sama ada dia calar di dalam nih di kepala piston ataupun dia ada berlaku patah ataupun mungkin kita pernah jumpa dia patah pecah di sini. Mungkin tidak tahulah overheat ke apa kan. Boleh menghasilkan bukan lagi bunyi tapi macam meriam suara di dalam tuh kalau dia patah. Oke, itu contoh saja kalau connecting rod bermasalah. Oke. Seterusnya silinder block bermasalah. Oke. Yang dikatakan silinder block nih, walaupun ini ring piston bagus, walaupun ini piston bagus, connecting rod bagus, semua bagus dah. Tapi kalau calar ini barang, walaupun ring bagus, tapi dia makan ini barang, tetap juga tidak fit. Jadi kalau kita mau tahu dia makan atau tidak, kita tarik kuku. Kalau dia sangkut, dah bagus lah itu. Jadi sekarang ini namanya silinder block nih.
ada yang pakai liner. Macam Podi 56 pakai liner. Jadi dia makan longgar ini. Ini besar walaupun ring piston bagus, tapi kalau makan sudah ini besar sudah lubangnya atau calar, tetap juga menghasilkan pre-play di sini. Itu sebut silinder bermasalah ataupun liner bermasalah. Oke, bunyi juga terhasil daripada apa tadi lagi? Pil pump masalah. Oke, pil pump itu yang mana? Sekejap saya ambil dulu. Untuk pil pump jenis common rail nih, yang ini sekejap saya ambil Mana pil pump dia? Coba satu orang ambil pil pump dia. Tuh. Oke, bawa sini. Oke, ini pil pump common rail. Hampir sama semua kereta common rail kah dia tidak Mitsubishi kah Pajero, ini pil pump. Kenapa saya kata pil pump? Sekiranya pil pump itu bermasalah, ini kira dia punya pump saja. Dia bukan macam pil pump WP5, WP44, WP30 macam Nissan Urban pakai. Untuk kereta common rail, setakat ini saya jumpa pil pumpnya hampir sama. Cuma size kadang ada besar ada kecil. Tapi bentuknya hampir sama. Yaitu ini menghasilkan tegangan yang kuat. Yaitu pump yang kuat di sini. High pressure pump minyak diesel nih. Ini diesel, minyak diesel masuk. Oke, masuk sini. Dan dia menghasilkan tekanan yang kuat. Dia akan pump ke rel dia. Mana relnya yang ini? Ini. Ini disebut common rail. Ini namanya seat common rail. Yang ini namanya pressure limiter. Yang ini namanya regulator valve. Yang return pergi tangki lah maksudnya ini regulator valve. Oke, ini yang input masuk minyak. Ini pergi injector. Ini injector, high pressure injector. Ini input daripada ini pil pump nih. Dia masuk sini. Insyaallah kita paham pelan-pelan lah. Oke, sini. Dia masuk sini. Pressure pump tinggi dia masuk. Komputer detect berapa tekanan. Bila sampai sudah tekanan, baru diarahkan injektor. Injektor mana? Ini injektor. Sekejap saya ambil lagi satu. Ataupun saya ambil inilah. Ini contoh. Injektor dia kita ambil nih. Ini contoh saya. Dia hampir sini. Oke. High pressure nih dia pergi sini. Ini pipe nih, piston nomor 1, contoh ini. Ini piston nomor 3. Oke, 1, 2, 3 di sini. Dia sambung. Ketika dia pump, dia tidak masuk pergi sini, dia tunggu lagi komputer arahkan untuk buka ini solenoid. Jadi apa kaitannya dengan bunyi? Kaitannya dengan bunyi, sekiranya benda pil pump ini tekanannya lemah, solenoid ini perlu untuk dia senyap, untuk dia spray nozzle di ujung nih, halus nih, dia perlukan tekanan tinggi. Tekanan tinggi pula terhasil oleh pump. Jadi sekiranya tekanan rendah ini masuk ke sini, hidup juga injinmu, tapi bunyi knocking, bising. Dia punya bunyi itu macam mana mau cakap, body respon ada tenaga. Jadi injektor dalamnya ada spring. Jadi dia bunyi knocking dalam, bunyi macam kasar bunyinya. Bukan sebab conrod bearing, disebabkan oleh injektor solenoid ini, high pressure punya nih. Oke, jadi kita tidak bahas yang ini, kita pump dulu. Jadi kalau pump ini lemah, walaupun kau tukar ini baru, walaupun ini kau tukar pressure limiter, walaupun regulator valve baru, tetap juga berharap ini jantung dia. Ini itu sebut pil pump. Yang inilah menghasilkan tekanan tinggi. Dikumpul di sini, sudah terkumpul di sini, lebihan itu akan dialirkan balik ke tangki dan dibaca oleh ECU. Setelah dia baca ECU, barulah diarahkan injektor nomor berapa mengikut firing order. Firing order sini dia buka. Walaupun kau sudah antar minyak, tapi sini tidak terbuka seluruh minyak tidak akan semprot. So kena ingat, diesel tidak ada spark plug. Dia mengharapkan spray yang halus di sini, tekanan tinggi. Oke, jadi tekanan tinggi terhasil daripada ini. Jadi bila rendah tekanannya menghasilkan bunyi knocking. Paham ya? Itu salah satu dia menghasilkan bunyi bising, yaitu nozzle injector. Tuh yang tadi nozzle injector. Oke, sini tadi yang ke-10 injektor common rail bermasalah. Inilah, walaupun tinggi ini barang, tinggi sudah tekanan, masuk sudah pergi rel, tapi ini bermasalah di dalam. Tidak buka dengan cantik ataupun berlaku penyumbatan di sini. Bunyi juga bising. Ini kita mengandaikan common rail injector solenoid ini bermasalah, pun bunyi bising. Oke, seterusnya, habis masa berjalan tempuh laju, ke-11. Pressure regulator bermasalah. Oke, yang tadi saya terangkan tuh nih. Ini pressure regulator nih, ini di dalam ini ada spring, kameramen sini. Di dalam ini ada spring. Bila sampai ke tahapnya, kalau dia bermasalah, bukan sebab pump tidak boleh tekan, bukan sebab injektor solenoid masalah, bukan sebab pressure limiter yang tidak hantar maklumat tidak betul dengan ECU, tetapi ini bearing di dalam, bearing di dalam ini tidak
macam mana orang bilang lober sudah. Biarpun tidak tekanan tinggi pun dia balik juga pergi tangki. Bila dia balik tangki belum sampai lagi tinggi, tekanan tinggi di sini, belum lagi dia baca, komputer bilang belum sampai tekanan tinggi. Menghasilkan juga bunyi pada injektor solenoid nih. Pasal tekanan yang tinggi diperlukan di sini, tapi dia keluar sudah awal. Dia return balik pergi tangki, sedangkan tekanan belum tinggi dia balik sudah. Jadi berlaku masalah regulator valve. Dan ciri-ciri masalah ini selalunya susah mau hidup lah. Susah hidup, kalau dia hidup pun malu-malu kucing. Oke, itu saja. Sekarang kita tengok seterusnya. Pressure limiter bermasalah. Betul. Ini pressure limiter, dia mengukur tekanan. Walaupun dia oke pump, ini pun sudah tinggi, tapi solenoid ini bermasalah. Yaitu solenoid ini tidak menghantar data dengan betul. Sama ada lambat respon ataupun data ini yang bermasalah. Menyebabkan responsifnya sini pun jadi lambat. Dan satu peringkat, kalau dia terrosak ini barang, engine tidak dapat dihidupkan. Sekiranya pressure limiter ini bermasalah. Pressure regulator masalah, hidup juga tapi malu-malu kucing, lemas, jadi respon tidak kuat, tidak boleh ini, boleh jadi juga ini. Pressure limiter kalau bermasalah, pertama tanda-tandanya dia susah mau hidup, lama-lama tidak mau hidup terus. Ini, oke? Jadi itu boleh menghasilkan data yang tidak bagus, menyebabkan tekanan sini tidak kuat. Endingnya semuanya tekanan saja. Permulaan tekanan dari ini dibaca oleh pressure limiter, dikeluarkan minyak yang lebih, itu tekanan yang tidak diperlukan, dia akan balik pergi tangki. Oke, itu saja. Oke, sekarang kita masuk ke common rail sistem bermasalah. Oke, apa maksud common rail sistem bermasalah? Semua common rail, yang disebut common rail ini start daripada pil pump, start daripada rail ni, pressure limiter, regulator ni, ini semua bermasalah, ini semuanya menghasilkan juga bunyi. Oke, itu kalau maksudnya sistem ni ialah termasuk juga ECU, tidak menghantar maklumat dengan betul. Oke, itu dikatakan common rail sistem bermasalah. Sistem di mana semua gabungan tadi itu bermasalah pun menghasilkan bunyi yang bising. Oke, jadi yang seterusnya kita matikan kompresor dulu. Jadi seterusnya kita masuk timing chain set bermasalah. Boleh tak bila timing chain ini bermasalah menghasilkan bunyi? Boleh. Oke, kereta Peugeot K1, Peugeot J1, enggak kiralah diesel ZD30. Dia pakai timing chain dan juga timing gear. Oke, kita fokus pada timing chain untuk kereta Peugeot K1. Kenapa dia menghasilkan bunyi? Oke, bunyi boleh dihasil apabila gigi sprocket ni haus. Ini nampak di tajam ni, nah, tengok kameramen. Haus. Nah, tangan ni. Macam rantai motor tajam. Sebetulnya benda ini tidak boleh tajam. Tidak boleh tajam. Kenapa tidak boleh tajam nih? Sebab kalau bila dia tajam rantai, dia akan makan. Bila dia makan, besar lubang-lubang rantai, jadi time dia berpusing menghasilkan bunyi bising. Bunyi bising disebabkan oleh sprocket makan itu rantainya sendiri. Menyebabkan rantai itu makin besar dia punya lubang nih. Dia ada pre-play banyak nih. Silap-silap hari bulan, tajam lagi nih, boleh putus nih rantai. Menjadi pisau untuk kasih putus timing chain. Walaupun kita tidak pernah dengar case timing chain putus, tapi tiada impossible, tiada yang mustahil. Tidak bilang orang, impossible bilang putus timing. Tidak ada yang mustahil. Mungkin akan putus sebabkan oleh orang itu terlampau mungkin mau jimat, dia tidak tahu barangkali. Coba tengok kameramen sini. Oke, gigi yang bagus dia tidak boleh tajam begini nah. Nah, tangan saya ini mengecil sudah ujung-ujungnya nih, mengecil. Ini tajam. Boleh tak dia menghasilkan bunyi? Boleh, sebab rantai sudah longgar dan ada pre-play di gigi. Walaupun tensionnya bagus. Oke, rantai juga terhasil. Oke, sorry, yang bawah nih pun tajam. Nih, sorry. Ini tajam nih. Jadi kalau kita ganti timing chain, mesti ganti gigi, sprocket, dan juga guide-nya. Guide-nya ini kalau rosak sudah macam ini, cabut-cabut sudah ini kesian lah. Dia makan sudah oleh fiber ni, dia macam fiber lah, tahan nih, makan nih. Dia boleh menghasilkan juga bunyi geseran di sini sebab aus. Ada peringkat kita jumpa tiada sudah ini, tinggal besi dia makan. Macam Nasa Sutra itu, contoh saja, contoh. Kita bilang valve guide bermasalah. Oke? Jadi sekarang ini bunyi juga dihasilkan oleh rantai, dihasilkan oleh sprocket, dihasilkan oleh tension. Nah, tension ini adalah ini. Dia pandai main. Kalau rosak ini barang tiada tenaga untuk tekan nih. Jadi rantai pun longgar, goyang-goyang dia ini yang tekan nih. Mungkin disebabkan oleh minyak nak masuk mungkin di sini, ataupun memang spring sudah masalah, ataupun memang sudah sampai ajalnya lah. Itu yang paling penting. Dia di sini. Begitu. Dia tekan nih barang begini, kasih kencang. Tapi kalau dia rosak macam mana dia mau tekan? Tapi kalau ini oke. Guide, permanent guide oke. Flexible guide tidak oke, pun masalah. Semua oke, ini tidak oke lagi. Makan juga, bising juga. Jadi itulah sebab kenapa dia boleh bunyi bising itu engine diesel. Penat bercakap Terakhir sekali.
lapar sudah nih. Oke, terakhir sekali bunyi bising juga boleh disebabkan oleh balancing sub. Oke, persoalan dia untuk engine POJK1, datalah POJK1 ini saya tidak buat ambil kajian lagi ya, sekarang kita bol. POJK1 dan POJK1 macam tidak ada balancing sub. Macam lah tidak tahu ya, tapi depan saya ini POJK1. Di Max Wicross yang ke atas. POJK1 di Max iTech saya belum pernah lagi, tapi persoalannya kenapa tiada balancing sub macam Triton, macam Mitsubishi Pajero Sport, dia ada balancing sub. Balancing sub ini dia kasih balance tuh, sebab diesel ini dia punya goyang kuat, itu engine. Jadi dia letak satu sub untuk kasih balance itu engine supaya tidak mengurangkan vibration. Sebab diesel ini dia kuat vibrate-nya. Jadi balancing sub itu kenapa untuk kereta POJK1 untuk D-Max tidak ada balancing sub. Kenapa untuk kereta 4D56 ada balancing sub? Oke, balancing sub itu di sini. Kameramen boleh masuk sini? Sorry lah kalau nih. Balancing sekejap saya ambil lah. Balancing sub Coba pause dulu, saya cari dulu. Oke, sambung tadi ya. Ini balancing sub untuk kereta 4D56 Triton dengan Pajero. Dia duduk sini, dia balance. Satu di atas, satu di bawah. Jadi kalau dia bunyi, sini ada bearing. Dia duduk dalam blok. Tapi untuk kereta POJK1 tidak ada balancing sub. Tapi senyap juga injinnya. Allah alam, injinnya kali bagus nih Isuzu nih. Coba tengok sini. Sini tiada balancing sub. Nampak? Ada lubang saja. Lubang balancing sub. Di sini macam ada satu. Tapi di sini tidak ada bearing, gigi saja. Gigi saja sini. Tiada balancing sub. Balancing sub tuh dia masuk sini. Jadi boleh tak dia menghasilkan bunyi? Dia ada bearing di hujung sana tuh. Beratnya saya tidak boleh angkat. Tapi ini bukan kereta nih. Ini POJK1. Yang saya maksudkan ini balancing sub untuk 4D56U. Coba kita api sebelah, mungkin boleh nampak. Adakah sini? Ini contoh. Ini contoh engine 4D56. Oke, kameramen boleh masuk sini. Oke, ini nampak balancing sub punya lubang? Lubang lagi ada satu di sini. Ini lubang sini balancing sub, sini ada balancing sub. Ini ini 4D56 engine Pajero Sport. Oke? Dia ada lubang sini, dia ada balancing sub masuk sini. Jadi kalau balancing sub tu ada bearing, nampak sana? Kameramen nampak bearing tu? Nampak kata yang putih-putih tu? Kalau bearing itu dia rosak, pecah, boleh tak dia menghasilkan bunyi? Boleh. Sub balancing sub tu. Tapi untuk case kereta POJK1 tidak ada lah. Ini bolang satu lagi di lubang sana, nampak? Nampak kah? Oke, nampak? Tu nampak bearing sana dalam tu. Nampakkah bearing tu? Mungkin ada yang tidak nampak sekejap Oke, kalau kita nampak ini, tengok nih. Kalau kita nampak ini bearing, nampak bearing nih? Ini bearing namanya. Ini bearing nih. Ini bearing balancing sub nih. Kalau ini rosak, calar, dia menghasilkan bunyi. Dengan balancing sub rosak pun dia boleh bunyi. Ini balancing sub, bearing. Yang ini pun bearing. Nampak ini bearing dah. Balancing sub punya bearing nih. Kalau luka ini boleh tak menghasilkan ini? Boleh. Jadi itulah salah satu sebab kenapa engine boleh menghasilkan bunyi. Oke. Jadi saya rasa penggambaran hari ini untuk kereta engine nih POJK 4D56 ini balancing subnya. Untuk kereta POJK1 tidak ada balancing sub. Jadi sebagai satu sama-sama kita belajar tentang kereta, soalan yang paling penting, kenapa POJK1 tidak ada balancing sub? Oke. Kenapa Triton 4D56 cc sama 2.5 ada balancing sub? Dan hampir kereta diesel semua hampir ada balancing sub. Cuma bentuk dia berbeza, tapi fungsinya sama, yaitu menyeimbangkan engine untuk mengurangkan vibration. Kalau Alphard pun dia ada balancing sub, dia duduk di bawah. Tapi kenapa diesel untuk engine Isuzu D-Max Wicross, untuk engine POJK dan POJK1 tidak ada balancing sub, tapi engine masih steady, tidak juga kuat vibrate. Jadi itu mengikut engine-nya masing-masing barangkali. Cuma yang kita bahas sekarang ini kenapa dia bunyi. Kalau dia ada balancing sub, mungkin bearing balancing sub bunyi. Jadi itu sajalah setakat ini penggambaran. Dan sekiranya video ini bagus, kameramen tengok berapa menit? 29 menit. Minta maaf banyak-banyak kepada subscriber lama, bukan mengajar tapi kita share. Mudah-mudahan dengan ilmu yang serba kekurangan ini, bolehlah sedikit memberi manfaat insyaAllah. Jadi itu saja perkongsian. Mohon maaf sekiranya ada kekurangan di video ini. Itu adalah kelemahan saya sendiri. Sekiranya video ini memberi manfaat, itu bukan sebab saya pandai, tapi itu sebab Allah yang bagi kekuatan untuk kita share. Bukan saya pandai. Oke, itu saja. Sekiranya video ini bagus, boleh subscribe ataupun like ataupun share ataupun komen.
Paling penting komen aku mau tunggu nih sekarang ini. Soalan yang kepada pemain-pemain mungkin berkali di luar, kenapa kereta Pojk1, Pojk1 ini tidak ada balancing shaft, tapi still dia cantik, hidupnya pun steady. Dan kenapa kereta-kereta diesel, hampir 80% kereta diesel, semua pakai balancing shaft. Tapi kenapa kereta model ini tidak ada? Oke, itu saja soalan Cepu Mas. Insya Allah sekiranya Anda mendapat jawaban daripada soalan tadi, bolehlah komen-komen. Kalau tidak ada pun, kasih komen-komen juga lah yang membina. Tidak semestinya menjawab soalan. Itu sekadar sharing saja. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.